Langpher MAC constituency keparlo, Volongkom Aji pen kilometer 12 sose kahelo, Jilangso Barika Teron arong along, There niphai 1 Bhomta arni ardi doklong pen Kronjang Chingrum Amei kepadopon. Karbi akhei along kurjonpi kurpho do. Lake Ejang, Hanjang, Tungjang, Lijang lapen Kronjang. Karbi akhei kurpho sitame nangchan nangjarbomsi penang an akur atum ke pisar pusar keplang, don barim, ove barim kachingthumji aphan penang an akesung dolo. Teron arong, Teron asarthem, nelitum Kronjang Amei kachingrum, lasi neli thekthepin sitame isi kurusar angtang pensi pini vote mukan ta mesenlo, pen ansosi si jingthurponji, rat longji, develop thekji pen majority thekji pusi neli ta akhalo. Laso kesung pen puthot kachechiniponthuji lapen chilirponthuji aphan pura ove barim don barim kachihumri kejoike aphan anparta phusar phisar keplang kachepangthek lapen Kronjang akurpi Milik Kongkat Langne kosonsi nangkeplang nangkekima pura ove kimi atum matha parsikponsi nihang nijang prekjam ahavar along kedo ateron atum an Jilangso Barika Teron arong along kachingrum ajai me dengpon. Kachinine apotsi kachini kenangsot apotsi la Kronjang Chingrum Amei KCA pu labangso nelitum sengponlo, lake nelitum akhei anokhum nelitum ta phutung phujang ta kachechini kenangsot labangso aphansi nelitum sengpondetlo, ingdeng phli anlo pining anke. Puchat kali nelitum atok anu, nelitum Karbi do-an abang, nelitum ateron atum abang ke nelitum isivet kedo thekji aphan mate phusar phisar mane atiri kechiri nelitum korte komat pen chehang nangji ma, komat pensi ko-ansi phutung kangtui ma kangdai ma, labangso nelitum kechechini thot aphan. Athema nelitum ladak ke nelitum akhei ta hedi sakuri puno keklemdun thedung thedung akorte atum do, pin ta engineer atum ta nangdun ladak ke. Lasi lason thakthak si nelitum Teron akhei atum ta ake sakuri keklem along akethe kethe dung do, lasi mo nengneng pen ke alanglitum pensi nangjaponpo, mane khei nangpachingrum alanglitum abangsi la tangka poisa mukha abang ta alangtum si ne nelitum abang ke nangrungponpo. Lapulo. Bangso kachingrum ahut arsi krung pen phusar phisar angthun Teron asor do-an ove barim don barim chepachinipon rinti si Kronjang Chingrum Amei ardi chipipon. News report, Harsing Ronghang, Karbi Anglong TV.